Oke teman-teman, Bapak mau nyuci karpet dulu. Cucinya manual aja ya teman-teman, mudah-mudahan panas cuacanya hari ini. Kemarin dimuntahin guys sama warga guys, jadi dicuci dulu nih hari ini ya. Kita hilangkan dulu ya nodanya biar suci. Kita harus pakai air bersih ya, jangan air sabun dulu ya. Kita buang dulu kuman-kuman sama najis-najisnya. Terus baru pakai air sabun. Nah, sunahnya begitu ya teman-teman, biar oke kumannya hilang. Nah, kita pakai air bersih dulu, jangan langsung sabun ya. Ini guys pakai sikat sama sabun ya, langsung disikat. Ini yang muntah kemarin di sini nih. Habis itu ntar dibilas deh.